Ve le ku bifeni. A ni tivi xongi rhanga no hleketisa leswi everyday na. Music video lowa bro. A wu fanele wu hume hi ti 28 hi Friday. Oh na album. Swi ta ku phikizana. Swi ta kota ku phikizana. Swi ta ku pfala album. So a wa ha kotangi ku huma. N'wanuna a nga tlakuseliwi rito, u tlakuseliwa xikete. Oh, advocate. A ku na hit yin'wana handle ka liya. Kumbe ku a ku na rin'wana ri nga fikisa ku yini 1 million. And it's just Khalin bro. Ana Ahe Vatsonga va ka hina. This is what you are exactly looking for. Welcome to Halftime Podcast. Halftime Podcast. Yeah, we blow a whistle. With the best. Hashtag Gaza Voice. Hey, Madam Speaker. Aye. Show ya n'wina ya le ka Maxelo Radio yi pfaliwe mani kasi hi ku ni voni Maxelo yi ri ku tholeni and hey a mi vuli nchumu hi swona. Oh, show liya ya mina ne a ku ri like a ku ri n'wana wa show yin'wana a yi ri kona already, so it's like a va creator ti-show nyana tintshwa for i ti-placement ta vanhu lava a va apply for i sweswo swo volunteer for nkarhi walowo ma swi vona. Mina kahle show ya mi ku na munhu loyi a ri a ku ri show ya yena yi tlanga from Monday to Thursday. So ya mina a swi ta vula ku yi ta tlanga hi Friday, yi va yi kha yi tlanga hi nkarhi walowa masiku lama man'wani ku tlanga ku show liya already a yi ri kona. So i show a yi pfalekanga, swi ta vula ku loko ku na show yi nga kona sweswiwani yi nga ya le ya educational show yi na munhu wa yona. N'wina ma ha hleketi ku tlhelela like or dithang? A no ka ni nga hleketi ku tlhelela, ko va ku i sweswiwani swilo leswi ni nge le ku swi endleni swi ni boha ku ni va kona i full time, mara ni na interest ka radio ku ri maybe next year kumbe from vo November ni nga va ni tlhela ni ri ka radio futhi. Oh, mi voni ximalani lexiya ne? Okay. Yeah. Mali yo. Hey, okay. Hey, Vatsonga va ka hina, welcome to another episode of Halftime Podcast, man. We're here. It's called Halftime, man. We here. MTJ is right there. Finally, Madam Speaker is right here on air, bro. It's been a long time dreaming. Khale ka Madam 3 months. Mava. Nga bulu na yo Madam Speaker. Khale. Va Madam. Inga no va ka leave yin'wana yi tala ku teka 3 months for vanhu vo tala. Leya ya ndi kale. Oh ayo, ani kumbula leya ya pregnancy. Oh, ani kumbexani. Hey. Mara we man, MTJ is right there and Madam Speaker is finally here, man. Yeah, ne? Today we are shooting ourselves here. So ish. What I comment loko pa wo xinyama. It's gonna be a longest show. Yeah, va yisala phela ende va kwata ngopfu ende na swi twisisa na mi anta kwata. Ah, so twisiseka. Mara swi make sense ngopfu loko kwata u ri membership, u ri ka membership. Ko va ku va ta ya kwihi vhele. Va boheka ku swi twisisa. That's why van'wana va yingisela ka Spotify se na swi twisisa ku hey ka YouTube swa vavanyana. Mara anyway, man, Sunday 8, I think 9 o'clock, Cyril Ramaphosa va tivisa new cabinet, bro. New cabinet. New cabinet, monzama leyi one. New cabinet, bro. Mi vonini Madam Speaker? Ni vonini, ni vi na ku hlamala ngopfu kasi yi choose one i kahle. Okay, cabinet before hi nghena ka yo vanhu lava va nghenisiwa hi ku ya hi ti-skills kumbe hi ku ya hi ku munhu i politician kumbexani ku va hi ku maybe a ni swi tivi va yi chuza njhani cabinet leyiwa. It's up to you. A ku na qualification or skill leyi va yi needaka. Yeah, you just get chosen like out of nowhere. As president wo chuza njhani? Mara a nga chuzi munhu un'wana na un'wana, u chuza andzeni. Yi le ku andzeni. Like and then kwalaya already vanhu lava nga timembara ta party yaleyo. Okay. Or ka ti-politics, to be like specific, mavo a va nge fiki va chuza yi timini, a va nge fiki va chuza anyone G, mavo swi fanele u va u ri ka ti-politics, ka journalism, if so whatsoever. Mavo mara finally, as we know, our president is Cyril Matamela Ramaphosa wa ANC. Our deputy is Paul Mashatile wa ANC. Then ku cinca loku hi nga vona ku tele bro, ma ta Angie Motshekga. Sweswi ni ku Angie Motshekga miehleketini ni a ri ka u cincile education. A ri ka tidyondzo, a ri ka tidyondzo. Na va n'wi yisi ka Minister of Defense and Military Veteran bro, rhangela Defense Force like ma so ka tidyondzo swa masocha. Na tidyondzo na swa suka dyondzweni u ya le swa hlangana nyana cause hinkwaswo tidyondzo ku rhange socha, ku rhange masocha. Minyadzi ya mhaka i inani? I n'wansati se mi teka ku socha mara hayi swa hinkwaswo tidyondzo. Okay. Not bad. Okay, va ANC na hi vo va nga tala, va DA 1 2 3 4 5 6 munhla ta DA ntsena ne. DA John Steenhuisen i president ya DA. Okay. Dileka agriculture. And then Siviwe Gwarunde kuleka education ilanga anga susa. Good. And then kuta Soli Malatsi kuleka communications and digital technologies. And then kuta Dion George dileka forest and fishy environment. Then kuta Leon Skauba leka home affairs. The AU na control ku home affairs ba. So ni nga rival the past 2 weeks or 1 week le ari akuri man kambe akuri na lo ari minister man wa ku cinciwa swona anti wa n'wi siku ni rivele wa n'wi yisa kwihi. I think i Gondongwana or Lamola ari ka YNC ari ka home affairs ate mapasi lama ma green matava oh ya ni nga ku ni Aaron Motsoaledi, I meant to say. So this one, ya kuna me then speaker. Katwala. So utabarika ane arika ka home affairs. Avula that logo green cards soon mata vaisiwa. So this va cince minister ita cinca makalia. Mati mi tirhisa rira ra buku na xikhata. Hi ku ya hi ntiyiso. Uye bro. Afana hina va straight na relationship yi khomisa swiya bro. Se teka pasi 20 akuri na nteko wa vanhu mina pepasi. Akuri na Imbizo kwa ground. Bana. Imbizo the last time kota Imbizo la ka I think it was 2013 14 15 somewhere there. Loko nteka pasi. Babo. Mina teki 2017 kama lamlelo. Mina ni tshama ni ya ka home affairs ni ku ni ya teka pasi ni yo ri landza koho. Mara loko mina ngita cabinet leyi like ni twa ingaku i voloka va nga tekangi ya land and reform, mara ni twa ingaku ma choosetelini ti executive position. You are right ne? Lava DA. Imagine if va khome agric, va khome vutomi, va khoma basic education, communication, home affairs. So madam speaker i point yin'wana ya serious ngo ya le ni twa ku hina vanhu ne a hi le ku yi makhoma na public work and infrastructure ne ka minister of health ke ku na ANC la da. And then like va choose swikhiya hinkwaswo hi mhaka ku unge endli nchumu so like, u nga ri na help yo suka a home affairs swilo leswi swi dyaku economy, agric, education hinkwaswo. So maybe kumbexana no twa nga ku ta va swi ta va hi kambirhi, ku ta va na ku cinca ngopfu, ku ta va na ku cinca ngopfu ka curriculum. Hi ta vona ku hi ta va yi ri njhani curriculum ya kona, hi tlhela hi languta ku like Ti-business to tala ne ti ta dominatiwa ngopfu hi vanhu lava va nge le ka DA, kumbexana hi nga vulavula hi racism ku ri ku ta va ngopfu na nhlonge yin'wana. Ku ta va na ku cinca bro, the reason i ku phela na yo yi na power DA. Hi swo swi tsakisaka, so yi ta lava ku tirhisa yini power liya ku yi tisa switshembiso. Mara me tikhamera leti ti le ku hi borheni namuntlha ne. Mara my point ne, exactly ku okay, we know ku land reform and rural development hi yona yi nga like atibukwini hi yo yi khonterelaka misava swona. Mara lava khonterelaka misava bro i va agriculture. A ni tivi ku ma twisana la njhani na. U nga va u ri na misava wena, u ri na xitandi xi ri xa wehe xitandi, mara xitandi xi laveliwa hi na vubyali swimilani for economy. So ma swi tlharhelini ma teki vanhu munhu wa tima ma n'wi yisa le ka a ya control la ka land reform ne a YNC mavo, then ma ku yisa for ku komba ku swilo leswiwani hi tibari ne, hina hi ta controla swilo leswi nge le henhla ka misava ku nga agriculture leyi yi controlaka exactly president ya DA bro John la u nga na swakudya Stenier bro. Imagine bro, se misava kahle ya DA like 100% DA bro, DA exactly like and leswi vanhu hi nga ri ku swi eish ku na vukotokoto byin'wana bya byo nandziha ngopfu namuntlha mazwethu i kwila ni vula hi mhaka this thing loko munhu a kambe kwihi. Mara lexi ni xi vonaka a hi le ku xi voneni hina hi focus-eka ku mhaka deputy ka ha ri munhu wa ANC yena muntima, we are safe, we are not safe bro. Loko u lava ku ya America u fanele u ya Home Affairs u ya endla passport. Loko la u nghena South Africa u fanele Home Affairs yi pfumelela ku wa nghena. So ma khomi ku i mana nghenaka South Africa i mana humaka ene i mana nge le South Africa. Phela i lowa finance o byeriwa ntsena ku ri ku na like o release ntsena budget leyi sukaka ka vanhu va agric va nga ta ku laveka sweswo so then va basic education va humesa ku ri ku laveka yini for ku cinca curriculum, and then va public works like i ti-executive kahle kahle va choose ti-position leti ta ku vo tala a va ti teki enhlokweni, va fika va vanhu va ti rhandzela sweswo ni president ni le ka finance yini but then va kuma ti-instruction ngopfu kusuka ka team leyiwani yi sukaka ka DA. Mara lexi tsakisaka i ku nkarhi wa ha tele phela. 5 years hinkwayo ya vhota khadi. Kasi wa mi jahe ku vhota futhi a ni sweswi hi fanele hi vona ku okay vanhu lava nga kona vanhu lava nga cinciwa va endla yini kusukela sweswi va nga vekiwa ku nga va na ku cinca phela. Ku cinca swo boha ku va ku bro ala sweswo ni sure since sure leswi a ni nga ri sure mara after loko va ku cinca ka good or ka bad ni changes vice versa mara swo boha ku va ku mara mi ta swi vona ne. Sorry madam speaker ne mona mi hlamuseta na yin'wana yi nga ta cinca ne hi leyiwani ma nga ni sure ku ma yi veki hi xikongomelo ne bro hi leyiwani yi ku yina ni nga yi lahlekele okay hi leyiwani correctional services yi controla hi Peter Gronwald hi lama controlaka a swimbochwa Minister of correctional services lava controlaka majele bro. So I think va studying this thing okay the problem nele nele tijele iko so a yenda mateka that guy akula ku endla wa PA akula ku ya ka Gayton Mkezi akula ku ya ka Home Affairs man'wisa ka sports and mavo ya ni n'wi vonini wa za to kha zi ta khala now bro zi ta khala for real bro zi ta khala. I'm not going to madam speaker, sorry for that. Oh ani ku ri i luya wa Berryman ari luya ari i MEC wa health hi yena vanhu va nga tsaka ngopfu nyana hi yena ku endliwe premier ya Limpopo. I va ri ma Phophi Ramathuba. Se hi swo swin'wana swi endla ku ni va na ti-question ku maybe loko munhu a vekiwa ka cabinet u vekiwa hi ku maybe u tiva swa yinini, cause a ni vhele i Phophi n'wi tiva as doctor, leswi vulaka maybe a heta ku loko a va kha a kuma position swi vula ku i timhaka ta ku u tiva swa health kumbe njhani. So a ni kha ni languta vanhu lavan'wana ivi ni twa swi ni hlamarisa ngopfu ku va choosa hi yini so. Okay. Eish. Hi, mara anyway, we'll see, man. Lexi ni tsakisaka ni ku this thing a hi nyikeni mfumo chance. Lexi tsakisaka i ku this thing ya swi vona, ya ti vonela hi wehe hinkwenu. Ku swilo swi ta ke swi cinca so. Swi fana leswiya swo va ku humelela yini after death, loko munhu a fa ku humelela yini. Ma vo? Hinkwenu phela. Hinkwenu, as long you are here, bro, you gonna express it ku endleka yini and stuff. U ngo kaneta sweswo or u ngo pfumela sweswo, mara it's waiting for you, man. Anyway, congratulations to Makhadzi. Makhadzi. Xi swi kotini. Mara i swilo leswi swi hi tsakisaka cause swi twa swi n'wi faneri nghomi. So do you think Makhadzi now ku nga va artist leyi cooperaka na Brenda Fassie as a ka woman industry? Okay. Ku ani mativi matimu ma Brenda Fassie ku no tiva music vhele na vanhu vo tala va n'wi rhandza, mara ku u fikeleli yini, u sungule rini, swin'wana nga swi achieve ani swi tivi ngopfu. Ma vona va swa mina swi vona njhani ne? Makhadzi i munhu loyi okay ni ta ku u more like munhu loyi a nga sungula a ri local artist liya ya ku a nga tekeriwi enhlokweni na vanhu va n'wi kholela ma swi vona. So ni twa ku u international now hi mhaka ku hi n'wi vone a kha a performa ka matiko ma different, like u yi Botswana, and then na ti-artist leti a va ka a kha yimbelela na tona u va a kha a cincacinca, so a swi talangi swa kuma ku a humesa album yi va yi chayiwe hi munhu wun'we or maybe ni kuma ku u feature munhu wa one, so swi endli ku ni believe ku wa deserve ku va international, because so fana na ti-artist tin'wani mi kuma ku munhu u humesa risimu, okay just like okay a hi languteni i Nasty C, like u humesi tinsimu then a trenda, and then lexi xi endlaku ku ri yena a va different na ti-artist tin'wana i ku ye o tshama America, but then a hi ku maybe music wa yena wu fikeleli ngopfu international ku fana na Makhadzi. And hi nga rivali phela Makhadzi a cinela a staratini, bro. Eish. So it make a sense, like hey bro. I mhaka ya khale, mhaka ya khale. Ni xoko laha nga fika kona leswi humelaka hinkwaswo like a swa ha n'wi hlamarisi. Se u fikelele swo tala Makhadzi, like se a ka ha ri nchumu, u ti langutisela a tiyela a fika a ti tekela swilo swa yena, tichanga ze ku na hoyihoyi, a ku na hoyihoyi swa ku swilo swo xaviwa nga swi tivi. Makhadzi u fika a ti teke swa yena a suka a ti fambela. So yeah, ni voni na le dya ku vekiwaku ve ri Gayton McKenzie dya kona. Ni voni dyi tsalini lahaya dyi n'wi hoyozela ku va a fikelele swilo leswiwani. Se ni vona vanhu vo tala kha va dibefa ku dya ku fika sweswi dyi le ku posteni ka swilo leswi swo Makhadzi fast hi ku hatlisa. Se ni ku eish. Un'wana a nga rising star i Taylor, i matsundzuka ku vanhu va vula swo tala hi Taylor i mhaka ku yena u lo endla risimu ra Taylor Water. So na sweswiwani i part ya ti BET mini ri bet. Hi swo. I best new artist ne leyi anga yeah. Ku tirhiwini. Congratulations to them, man. Superstars. Hey bro. Yeah. Ingaku namuntlha ku ta vonaka n'hweti se endla screening. Na n'wi. Oh, se ni on ne? Mara swi nge heti na minute. Oh. Ingaku namuntlha ku ta vonaka n'hweti screen mo hi conclude leyo sasi ya khala bro. Okay. Mara ne, there is still opportunity ya ku redeem this situation, bro. Eish. Situation ya vava. Just imagine ni ri Kruger. Hey bro, imagine. Na artist ikulu. Ahlatheni bro, na tibulovezi. I kai ku tlha. Hi tsandze mabulovezi. Ta xita hi tifoni. Bro, sizothini. Hey, mara anyway, episode leyi bro ne. Yeah. A yi tisiwa ka n'wina for the first time ne. Ni ta vutisa sweswo because loko na vo na yingisela radio ne, a ku na xiza xin'wana every time loko xi hlaya swilo a xi ku a swi tisiwa ka n'wina hi. Ni rivele ku i mani ka minkarhi lowunene. Yeah, a swi tisiwa ka n'wina a mi swi tsundzuki ne? Na mara ni swi tiku i mani. Xi ka a swi tisiwa ka n'wina hi va ka a swi tisiwa ka n'wina hi. Se leyi one episode a yi tisiwa ka n'wina hi Vax Holdings ne, or on ni ta ku Vax or VACS. VACS Holdings. We take pride in service delivery, bro. So Vax Holdings ne, yi deala na ti-house plans, shopping complex, rental flats, office packs, landscaping design, quality surveying, material cost estimate na swin'wana swo tala bro, paving, building, roofing, plastering and landscaping, ceiling, built-in wardrobe. Maita building wardrobe. Hi leswi swa ku yi khoma khumbi wardrobe. A ya ha suki kwalano siku na rin'we. U fanele u kumeka u ri xoxoxo ku yi tshama laha. Mara sweswi a wa ha vi xoxo ti-building a ni hi vo va tlhelaka va design-a na tipulani ta tiyindlu. Va ku design-ela yindlu ya wena ku laya ku vhe ku tshama wardrobe. A ni ti ku ma twisisa. Hambi a wu ka nga yi building. Kusuka ka plan. Hambi a wu ka nga yi faki wardrobe laha, hambi wo yi xava leyo yo movha u ta yisa kwalaya. Swi fana kitchen, swi fana kitchen. These days kitchen a ya ha ri yoleyo u ta huma ya kitchen u ta kuma yi ri behind sitting room or dining room. Ni vitana yini kwala mi vonela ko TV mi speak. Van'wana va living room. Living room ku hanyeliwa kona. Hina vhele hi ta ku dining room hikwalaya like swi va swi ri hinkwako mara i van'wani va living room. Se ku vona swo tala ne, va fanele ku kuma swo tala va fanele va cheka Facebook page ya vona or va kuma va contacta ka number letiwani 078 634 4861. I repeat 078 634 4861. Man, ma blind man bro. Na va tshemba. Na va tshemba. Hey, and u ni favor ngodi man walowo. Eish bro. Kumbe munhu anga drolwa plan. Hey bro. Ani ni ku ta hakela. Gram ta lo ta hakela bani. Mi voni ni comment ya Xongirangani? Hey. Post. A ku ri post yo delete. I nyamalali sweswi. I nyamalali a swi teka nkarhi, mara yi hatli. Yi hatli screenshotiwa laya a ku u disappointed ka ti-artist ta ka Gaza ku va ta ha endla Oscar Makamu kahle kahle ti-USB ku kongoma because munhu a nga risa album i Oscar Makamu sweswi a tlhela endla ti-CD na ti-USB a swi xavisa na music ku kona online but ku na swi USB na ti-CD. So u ri u disappointed hi mhaka ya sweswi ku why ti-artist ta ka Gaza ta ha endla swilo leswi nga hundzi u ri swi hundzeriwe swa ti-USB ende swa ha ku nghena pe. So u ri mara swi hundzeriweni u ri why ti-artist ti nga focus ka ku ba hit ti chela music online then ti kuma ti-gig. Mina na question yin'we for Xongirangani. Kasi i mani ni yi volani kasi i mani a nge tele ku i xavisa USB a wu yi endli mali online. So loko u focusa ka xixin'we i mani wo phuta ni xavisa CD ni tlhela ni endla mali online. So wa u xavisa CD and online ntsena. Online and phela a swi olovi. Ay mara and online yi lava tinambara. Mona Xongeni Twenge u fika bayizisiwa hi that track ya munhu na munhu a ni yi fixini million views. Yeah, and swo xava swi vi kona nyana. A ku na hit yin'wana handle ka liya. Swi komba ku a ku na rin'wana ri nga fikisa ku yini 1 million. And it's Chaz Kalin, bro. Ana ka ri na yin'wana yi nga ta yi kuma. So hi swi twini ka last album ku swa ko swi ya le. Se swi sungula ku xibelana xi ciniwa xi ya le. Ku ri a ku na lexi nga ta ku yo trend line leyi nga va nga vulavula ku hi yo leyiwa ntsena yo bifa vavanuna va vanhu. A ta ku bifa rhangani. Bro, swi like swi ni boreni ku phela ku na defense letiya to a ti lavi CD, a ti lavi USB, mara still u kuma ku ti ku transferela mali, ti ku byela ku a ni swi lavi sweswi, ti tlhela ti endla ni ti bazela hi ku yingisela online, ti pfuneta ku endla mali still. Swikhala leswi swi fanele swi ya ka online, swi fanele swi installa e Spotify, installa YouTube phela online phela. Va tele ngopfu vanhu lava va nga yingiselaka music ani, mara lava nga yingiselaka online a va talangi. And swi simple mara a va talangi. And naswona vanhu va swi endla like se vanhu va xava music wa munhu va kha va yi tiva ku ri vo support like se la kahle u ri na la ku supportiwa twanana music ntsena. Se ai antiko a ni nge swi koti ku waste petrol ni famba ni ya deliver CD 100 rand. Loko 100 rand leti a to va ti ri 10 a ti cheli petrol futhi no yela 100 rand wa chela musi u tlhoka ti kilometer to twala. Hayi so ve le ku bifeni. Antiko xongi rhangani u hleketisa leswi everyday na. Mara that was poor, man. Very. Maybe that's why yi hatli yi deletiwa post. A yi pfunangi nchumu ku vulavula tisa, a yi pfunangi nchumu. Mara loko mo cheketela ti-post to tala ni i munhu loyi a nga ti byela ku hi mhaka ku se hi le xikarhi ka lembe sweswi la ku trenda, hi mhaka ku se ni fanele ni nghena studio. Ku ri hi leswi swa ku flopa ni ta mikamba, flopa ni ta kota ku ni vona ku ni huma njhani. Hey na n'wi te khatla na zisazokhala disappointed ave post. Wa mara swi leswiya swi na ti CD ti USB swi na nkoka ngopfu, because ku na vanhu lava va nga va ha ti smartphone a va hambi va na tona a va swi landzeleli swa ku va ta yingisela risimu online laya. Hayi a va swi tolovelanga. Vanhu va tolovele ku tinsimu ti sendiwa lomu ka ti WhatsApp, swi tana swilo swi olova. A va swi lavi kahle kahle vanhu ku chayisa tinsimu, lava tolovele ku endla ku downloada tinsimu. So loko at least u kha u xavisa to ti USB ti CD letiya swa tswanyana wa kota ku swi vona ku okay album leyiwani yi tirhe ku tlula leyi nga hinda. U fanele u swi compare ku na hi ku ya hi macheleni, because u nga spenda mali yo tala u fika kuma ku album a yi endlangi mali yo, swa discourage. So ku kongomisa ka Oscar Makam, because leswi byela Oscar Makam swi Oscar Makam album liya yi tirhe ku tlula lembe yi nga hela. So post liya ya pfuni nchumu. So hi nge tshiki mavona na loko se swi swi hinderiwa ni lexi nga ta rhanga xi nyamalala ka CD na USB i CD. CD xi nga ta rhanga xi nyamalala, mara USB yi ta khomelela, yi ta khomelela USB. Madam. Vo madam. Yi tsutsumile. Yi fe tsutsumile madam la. Hello. Amomuta. Ani muti ana attenda swin'wana, so mara ani ri ku mi yingiseleni. Oh. Ku yini ke. Ava mutini. A yi nga zangi muta mi voneni music video wa xitombo xa mukhegula. Hayi a ndzi wu vona ni lo vona advertisement ya ku ta va na music video. Bro mu voni? Ene confirm. I music video wa mina pe. Ngomba shota. Wa fana na album ya Oscar Makam, i album ya mina. Oh, music video lowa bro. A wu fane wu hume hi ti 28 hi Friday. Oh, na album. Swi ta ku phikizana. Swi ta kota ku phikizana. Swi ta kota ku pfala album. So a wa ha kotangi ku huma. Reason a ni yi tivi. A wa ha kotangi ku huma, then hi tshama Saturday, hi tshama Sunday, u huma hi Monday. U hume hi Monday music video luwa. Then ni ti nyika nkarhi. Lexi nga ni tsakisa music video ni wu makete wu ngopfu. Ya, music makete mvula yini? Leswi swa ku endliwa na video ka YouTube ku. Oh, ku hlamuseriwa. Ku na music video nga ta huma. Wa sponsoriwa. Ku na that Undertaker veri yini? Swa a ni ta ku swa misava. Swi swa yini? Swa funeral ku joina this plan swo taniya. U maketiwini, so vanhu a va ready no wu vona. Na hi mhaka ya meaning ya risimu ku what's gonna happen, like imana nga ta nghena boxini, like that's too much, like mavo. And van'wani va tiva ku xitori lexiya xa mapela like xi humelelini, va ta swi endla exactly or swi ya va njhani, mavo, no ku pick up munhu like swi ta va njhani, those kind of thoughts, mavo. Music video u endliwini phela. Ku na music video lowa wa Pitbull. A mu tivi? No tivi. A wu nga maketiwangi luwa. Luwa wu yo huma. Ni tiva luwa. So na tinambara a ti tsutsuma ngopfu, mara luwa sweswi a ni tivi sweswi u nga kha u fika kwihi sweswi hi vulavulaka, but wu le kule. So lexi xi nga ni tsakisa i ku risimu lera ri lehe ngopfu. Ku endla music video wa risimu lera i ntirho wun'wana wo chavisa, like hey bro, u fanele u yingisela rito hi rito hi rito, ku fanele ku va na ti-action kusuka masunguleni ku ya fika a makumu. Hi wona ku swi nga vanga ntirho sweswo. Mara ntwa ka ku va sorry ku mi disturb, mara ntwa nga va endli ku fana na mina loko ni endla xilo na overshoot, like madam swi vonini ku va overshooting loko se kha yi tlanga hala makumu ya makumu, se ku na ti-fast forward ngopfu, swa tsutsumisiwa ku siwa swi ku a va la ta yi khata part leyi ku fana yin'wana yo suka tendeni yi ngheni ndzeni wa swo ku a va la ta yi khata tsutsumisa kunene vanhu a yi vi kona, mara yi nga dispace ku tala, a yi vi kona ku swi khe swi save marito lama ma nga laya. So ku vulavula ntiyiso, creativity yi kona laya ka swilo leswi nga endliwa layani, va ti nyiki nkarhi wo talo ku swi endla, kusukela ka ku swa funeral yi humesa mpahla ku mbala vanhu vo karhi layani, timovha, tibena letiya, like yi humese swi swa yona hinkwaswo, tende. Xa manager swa funeral xa hi ta marketing swinene la business, la that's business bro. You know ku na swona ku na vanhu va nga ta vheva box leriya va ku swa funeral yi na mabokisi ma kahle, yi na timovha. Ku na vanhu vo tala va nga joyina swo boha sweswo. Loko hi vulavula hi marketing ne, hi vulavula hi sweswo swo taniya mina like hey bro, like that was too much man. Swinene ku tirhiwile la music video fanele u va taniya. I mani a nga laha boxini kasi ni ngo vo ti-comment tin'wana ka ti tseketsela vanhu ku dyondza va ta bro ka Gaza inge ni vo ti-comment tin'wana ta useless ngo ka Gaza dyondzani xikolo mi nga ta famba mi ya nghenisiwa mabokisini. Vanhu bro, vanhu mara music video out of 10 ne ni wu nyika 9.8. Yeah. Mina u nga endlisiwa oka madam speaker yi vonangi u tsakisa blind. Yi fambeni mina no gaya 9 bro. Ana mina mavona regardless ya ku ya ti mistake tiko mata ntsakisiwa yini na yini, like ka n'wina ni twe nga ku nga ku yi too much mata why hi mhaka ku swilo leswiya ma swi tiva na editing, ku shoota, ku directa, ku edita, na ku hlela music video. No mata why ni ga 9 hi mhaka ku ti-mistake tiko leti ni nga ti vona ku ti a ti fe ti khatiwini, mara hi mhaka ku there is so much to like ku swi bela ku na swo tala swa kahle swi endla ku ni nga ha swi concentrate ka ti-mistake letiya mavo. Na loko ni vona for the first time ku na yi ku mistake leyi ni nga yi vona, mara ni swi vona ku yi reasonable mavo, mara se ni vona swin'wana swa kahle ni vhele ni swi vona hayi mara like let's call it a spade a spade. Ni tshame ni byeriwa swo ka hi vo bolo swa kun'wana va ku let's call a spade a spade, loko munhu loko xi ri kahle ne xi kahle. Va ta ni tsakisiwa yini laya lexi ku ya hi Hi xi music video kumbe hi shooting, a swi laveki like ku vona ndzhuti wa camera kumbe ku vona camera yona hi yoxe. Mara hi mhaka ku laya ku na kosi, a swi bede ngopfu ku u nga vona camera cause na kosi wa shooting. So swi nga tsakisa ku like wa swi vona ku okay, ku na munhu a nge le ku shooting ka kosi luwa. I mistake nyama, ra hi mistake, swilo swa ikosi. So swi nga tsakisa ngopfu ku laha a hi nge judge ngopfu laha, swa humelela. So endla ku ti-mistake ti va tsanana. U blind, u blind, yo. Anyway, very dachata gagashi mystery. Kasi kwani boy n'wana hleka hi mhaka ya DC. Madam. Ni tsakisiwa hi ti-post ta misa luya. U twa ku munhu a pfuka a practice xitepe. Like i munhu loyi a nge le ku enjoyini ku na cata. And he knows ku ri Gaza mi lava this content. Swi ni tsakisaka ku like a nga chavi ku vulavuriwa demand. You know, demand a xi ngheni hey. If you vulavuriwa, it's numbers. Numbers is money. Wow, bro. So yeah, masipala ya cata. Masipala ya cata. Hina mara is it like swa mapela? Swa mapela. Ai, madam. Ahe. Ni kona. Ai. Okay, ai ku yini? Ai ku mi swi voni swa Gagashi ku dachata na. Ni swi voni ka Facebook mara a ni nga ri sure ku i swi swa mapela. Masweswi swa so endla ti challenge ka Facebook, swa no hleketa ku hi swona sweswi, a ni nga ri sure ku swa mapela. Hayi, swa mapela swa September ni na hi tsundzuka kahle date. Mara i swilo leswi swi nge le ku planiweni. Mara plan ya ko ya ha ri ka Facebook, a hi voni nchumu. Mara hi ku ya hi ti-post wa swona ku munhu loyi. Na mina loko swi nga humeleli, I won't be surprised. I won't lie. I won't be surprised. Loko swi nga humeleli, I won't be surprised. Ngopfu loko swi endliwe hi Gagashi. Mara lexi nge le ku ni tsakiseni sweswi hi Gagashi ne, i ku buka ti-artist. Ya buka ne? Like leswi swa ku a dlule ku ba post dyi ku mi lava ku mi lava ku vona vomani, so ni vona va khe va machine DJ Mumba va nga tsali Dr. Sandlen. Oh, ivi tlhela va kuma vanhu lava. Oh, nice. So ku le ku nandziheni, ku le ku pushiweni a Joni. Loko ku ve mi le ku holeni ti-artist, shout out. Loko mi ya cinela mucato, Anyway, madam Sika, a ni nga lavi ku yi leha ngopfu this episode, man. Hi mhaka ku hi ta lehisa ngopfu ya Sunday. Okay. Yeah, mara hi khata. You can add more. Then nga ri na content ya that much ku fana na this coming Sunday. Okay, swin'wana nga swi vona masungula leswi swa i this year, early this year loko hi sungula winter ku vi na outbreak ya va mukhuhlwani wun'wana va ri mpox. So va ka Department of Health va humesile i information yin'wana leyi va yi komba ku i ti-high risk leti nga kona for like ku munhu a nga ti faka ngopfu ka risk ku khomiwa hi mpox loko a endla swilo leswi swi landzelaka. So swi similanyana na swa corona, and loko ku va na outbreak ya mpox a va kombisa ku like i mukhuhlwani wun'wana wu ngo lo creatiwa mara hi swiendlo swa vanhu. So ti high risk ta ko ve ri like sharing items, bedding, towel, clothing, and then also hugging, kissing, and cuddling, not the sexual contact. So it's more like corona. So ka Facebook. So sweswi swi kona like now. A Limpopo ti case ta ko a ti nga talangi, but then ku le tikomba ku ri na mukhuhlwani ngopfu this year, but then hi nge vi sure ku vava. A na fambisa hi mhaka leswa mpox swi khosanyana na ti verini a ni ku na swilo leswi hi swi tivaka swa. Hambi va ri yini pox. So leswiwani naswona u va u kha huma like ti-pimples tetiya loko u khomiwe hi mukhuhlwani wa kona. Swi katsa na mukhuhlwani and then na ti-symptoms tin'wana leti va ku ti kha ti huma ta mabundu mirini. Ah, okay. Swa twala I tungu nyana. Swa twala ku se vuyini madam ne? Eya. Eish, na ku hlangana na this thing, very breaking news. The house of Innocent Sadiki, known as Sithoko on Skeem Saam, has burned down to ashes, bro. Swi tikomba ku Sithoko u tshweriwe hi yindlu today, and swi tikomba swa ku humelela now. Yes. Eish, bro. Maita yindlu. Yindlu ya karata. Eish, man. Eish, man. Phela vula ku fene u ya sungula sa hansi like kapa ni vula ka xikipa like ya sungula sa hansi like una mpahla leyi u nga na yona hi leyi u nga yi mbala. And a ka ha na swin'wana u nga ta xikomba ku lexi. U fanele u tlhela ka Home Affairs u ya hlangana na ma DA futhi u ya endla ID. Na ma DA ya hlangana na ma DA. Ha swi sazokhala na mina ni fanele ni endla ra ID before December. Va nga ta hi pfalela ku hina va mama green card a yi nge December. Hey. Kasi loyi a ngo i inani ti-ID book leta hina a ta ha laveki hi lowu a ku nghenaku wa ka Home Affairs. Hi lowa khale a ku ri Aaron Motswaledi. Leswi swa va hamba n'wi yisi ka yini, I forgot. Vana va xanisiwa cinca u ya hala. Munhu mhla yena xitori xin'wana ne loko ha phuxanyana yi ri we are about to be like hit 40 minutes. Okay. So a 22 years old man was arrested in Limpopo on Sunday for allegedly strangling a sleeping 1-year-old relative to death in Bilabila. Hey bro. Like misava leyi se yi bihe ngopfu. Ah, hey. Se yi bihe ngopfu man. U ta ku munhu u va khe ku endleka yini. Kuna page rin'wana ka Facebook ne ri vangiwe hi rona advocate ya vavanuna. Ra ni tsakisa ku dlaya bro. Hayi munhu nghenhla ti-comment ti-post. Madam Speaker hi ta ka hi comment tinandzi ya ku dlaya munhu number 1 u ta ve ri yini Madam Speaker. Oh madam. Berini. Ti-comment leti or ti-post leti nga nandzihi mi nga ri kona veri n'wanuna a nga tlakuseriwi rito u tlakuseriwa xikete. Advocate. A mi ri yini hi swona? Hey, madam. Oh, comment. Maybe I comment ya ka a post like a post. Episode leyi nga hela. Kuna page rin'wana ka Facebook very advocate ya vavanuna. Se yi famba ka yi posta this kind. So mi ri yini hi swona vhele? Ah, ni follow a ni tshama ni swa kala ku ni follow va page na voga a ni follow munhu mi ka social media unless ni n'wi searchela ku ri na swin'wana. Mara leri ne ti vhele ni ri vona ni ri follow bro. A ni ku this is the content I want bro. Leswaku mina yena yi follow hi mhaka ku like u advocate la swilo swo tala swa vavanuna so like ti-post ta ko ta mi yimbelela. Ya mo leyi n'wana n'wanuna u khomiwa ku fana na tandza. Yi helini. A yi kumi ku rilela kona. Yin'wana hi leyiwani xewani a ndzi lava ku mi tivisa leswaku a ndzi chumu handle ka munhu wa mina. Ya nandziha. Ku na yin'wana mara munhu vulana tin'wana. Yeah. Hayi bro ti-comment ti-post leti nga la ta nandziha. I page ra kahle and da banyana ti likes ta kahle. Mara ra ha ri kuleni. Na ti likes ta. Ra ri le kuteni, ha ri le kuteni. Madam leyiwani yi normal mana ta ku vhimi hlamula ve rin'wana nsati wa swi tiva leswaku u ya jola na mani loko a heta ku hambana na wena hi swona swo leyi ntiyiso. Yo a ni sure ku hi swona hi mhaka ku i ya va yimelelo. A ni ri amba ka xichangani na va do bayisiseka hapa na hapa. A hi beni xichangani xo dzika ke. Xi ri ni xichangana xa deep. Kasi le ka makhasa. Hayi, hi leyiwani la ni yi lava ne, hi leyiwani twanani. I khale ndzi nga se n'wi vona. Laha ndzi nga ta n'wi vonela kona. Ndzi ta meka sure ku ri ndza n'wi vonela. Yi le ka advocate. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Blind. Blind. Mo hi ngheka 40 minutes na ha hlaya tinani leti. Hey, ta nandziha. Twanani leyiwa leyi ve fa yo show leyiwani ve then speaker. Twanani ve ri yini? Loko u khomisa n'wanuna vele, u ngetela masiku ya ku hanya. Oh, se hi vutisa n'wi ke hi swona na? Hi swona, agree. Hi swona ve the speaker. Hawa, hi swona, a ku na swin'wani. Hayi, a yi celile hey. Leyiwani, futhi hi pfala leyiwani. Ku va n'wanuna a ku jolerini a swi vuli leswaku a nga ku rhandzi. Yi helile. Advovo. Xi blind yizi xa bro. Anything you wanna talk about before hi tsamaya? Ni mnandi. A yini mahlweni hi stream album ya Oscar Makama. Hashtag. Vo madam, a ku na lexi mi ta xi vula hi vaya ne? Ku ziya nguluve. A hi kona lexi ni lavaka ku xi vula. Ya, hi khale ka ni mi bete hashtag. Se nkarhi wa n'wina. Hashtag. Gaza voice. Danko. Hi swona. Ahe Vatsonga va ka hina. This is what you are exactly looking for. Welcome to Halftime Podcast. Halftime Podcast. Yeah, we blow a whistle. With the bell. Hashtag Gaza Voice.